Moin sé Bototelo Jean-Luc, fondatèr du group Maloya dopi 1991. Moin sé Fabrice Técher. I fé, ma la arivé in an apré la kréasion du group. Donk voilà, i fé in pé plis de 30 an ke mi fé parti de l'asosiasion. Bonjour, je m'appelle Flavie et ça fait déjà 4 ans que je suis dans le groupe Maloya. Bonjour, moi c'est Elena et je suis arrivée dans le groupe Maloya il y a quelques mois. Bonjour, Jean-Marie, ma ariv dan le group Maloya dopi an 2020. Bonjour, moin sé Cédric Afizou, mi lé dan le group Maloya dopi 2020. Bonjour, moin sé Michel é mi zoué dan le group Maloya, mi zoué kayanm. Bin, le tour lé fé, bin, déza, mi lé kontan akèy azot dan le lokal. Sé le lokal, sé le promié lokal ke nou la komansé Maloya, ousa Maloya lé né, dan se lokal-la. É dopi, bin, 91 ziska la mintnan, bin, nou lé ankor dedan. Alor, o débi mèm, la kréasion du group Maloya, sé la parti dan in staz de BAFA ke nou lavé fé a Saint-Gilles avèk, a Jacques Tessier. Mé pandan la diré du BAFA la, é, bon, nou té ékout maloya, nou té ékout maloya, sirtou dan lé baro. Bin, lavé in gars avèk moin, di amoin, alon mont in ti nafèr, alon mont in group, parske té abit in pé koté la kaz, moin. La di amoin, alon mont in group, alon mont in ti group maloya. Ma di, OK, ma di, si, sa va. Apré, kan le BAFA té fini, la semèn suivan, mi atann ali, li vien pa, li vien pa, bon. Ma la mont mon group kanmèm. É dopi a se zour-la, bin, le gars, la, li lé pa la. Le gars, pa tro le gars ditou. É bin, le group la komansé avèk bann ti marmay minèr, in, mi té mazèr. É bin, minèr, mi té tap ti lamok laba dan mon kartié Vauban la. Apré, mi di, ah, linspirasion té vien, té vien, té vien, tou lé zour, tou lé zour, tou lé zour, 20 shanson, 20 shanson té ariv. Nou la komans ti pé, ti pé, ti pa, ti pa, konm ki di, in. Apré, na dot moun lé vni. Apré, na dot moun lé vni, la antandi, nou té fé in diné 20 désanm, di défilé. Bon, demoun la vni, ziska tan in zour, Fabrice la arivé. Kan Fabrice la arivé, ou Giovanni osi. Avan, ouais, lavé Giovanni avan Fabrice ankor. Giovanni ki la arivé, la sèr de Fabrice la arivé. Bin, lavé bonpé mouvman, on va dir. Dan le group, lavé bonpé mouvman, té pa in group stab, konm zordi. Tout demoun té vien, té sava, té vien, té sava, té vien, té sava, mé na bonpé de jan la pasé. A in moman doné, nou té a 12. A 12 dan in group, é lavé vréman bonpé de jan. É apré, a in moman doné, bon, lé jan, nou té aprann azot zoué kayanm, nou té aprann azot zoué sesi, sela. É nou, é moin, konm mi té otodidak, bin, nou té aprann a lorèy o débi, é apré, nou té éséy reprodui. Apré, kan Fabrice la arivé, la amenn in ti plis, soi-dizan, li pou dansé. Bon, li lé vni, li la dansé, sèrt, mé apré, li la vi ke lé kalité ke li lavé. Alor, konm la été di présédaman, moin, ma lé vni dan le maloya, par rapor, bin, ma touzour èm, ma té bèrsé dan se mouvman-la, mé pa in mouvman stil kabaré, sé in mouvman fami, la kaz, té ékout la mizik, té ékout maloya, séga avèk momon. É donk, ma touzour, ma té èm dans maloya. É le fèt, in zour, bin, ma sèr lété déza dan le group. É i fé ri, ma sèr lé in pé pli bronzé ke moin. Kan mi ariv, banna i di, oui, néna in frèr, i vien, pou ni dans maloya, i débark, ou in yab i débark. Banna, a in moman doné, tout le moun la u se ti sourir, in pé di, té lé antrin dékoné. É kan la di, bin, Fabrice dans, tout le moun la fèrm la boush. É voilà, sété in pé la sirpriz. É donk, le ritm, dopi étan jenn, ma néna sa. É gras in pé a sak Jean-Luc té difiz konm ansègnman ladan, bin, ma la pri ma plas de dans, ma la pas a zoué inn, dé, troi, ziska zordi, mi zoué tout le bann pèrkision. É gras a sa, la pèrmèt amoin de, par la suit, sak ma la pu gagné, mintnan, i ariv amoin de, bon, i fé déza kèlk zané ke nou retransmé sak nou néna, sak nou koné. Donk, nou va dir, le group Maloya, sé in group de mizik a par antièr, mé li èm osi transmèt. Li lé dan se koté, bin, nou fé pèrdir la mizik, nou fé pèrdir le maloya o pli gran nonb. Bah, justement, nou va alé sur le nom, sa i sort, o débi mèm, le nom té pa Maloyé, sété Maloy, parske mi té vé pa apèl ali le group Maloya. Maloya, mé ta group té apèl Maloya, mi di, mi anlèv le A, ma lès Maloy. Mé apré, kom le Maloy, Maloy, mi la fé le shanson Maloy, té mank in afèr. Sé la ma di, mi va rajout in E. Parske lavé in fiy dan le group. Apré, kan lavé dot pèrsone arivé, dot fiy arivé, ma rajout dé E. É la, lé parti sur Maloyé. É sé a partir de la ke ma la kréé l'asosiasion Group Maloyé, a la préfektir, déklarasion, tousa. Mé o dépar, sété Maloy. Voilà in pé. É apré, pou revenir in pé sur la, apré, kom di osi, in pé le bann tèks ke nou néna, mé mi koné pa konbien néna zordi, mi koné pa konbien néna. Néna tèlman de shanson ke lé la. Néna tèlman ke lé vni, tou lé semèn, ma vni omoin kat shanson tou lé semèn. Maloya, mé pa in maloya rapid, mé in maloya dousman, dousman. Sé lé pli, koman dir, siblé sur la sansibilité é plis sur la spiritualité la-dsi. Voilà, mon maloya konmsa. Mon maloya, vréman, i parl dé shoz de la vi, dé shoz ke pétèt la pasé, pétèt la pa pasé, dé shoz intérièr. Donk, pa, sé maloya la parti la-dsi. Parske bon, par rapor a moin, mé lé kèlkin de l'intérièr, bin, tout mon bann morso, mon bann tèks, lé parti sur bann fraz konmsa. Voilà koman lé parti. É apré, mi di, o fil dé tan, bin, nou komans mèt in ti pé la vitès dedan. Mèt in ti pé la vitès. É kan nou zoué maloya zordi, nou lé vréman varié. Nou zoué pa in maloya parèy, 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 non. Nou vari, nou éséy trouv vréman lékilib, le zis milié par rapor lé zantité ke néna dan le group, an fèt. Zordi, bin, zistoman, zordi, mi pans ke dopi débi de lané, mi pans ke la, nou la u kan mèm in viraz, anfin, mi di pa débi de lané, dopi ke nou la arivé avèk Mita Santé, mi pans ke kan nou la travay avèk Mita, nou la u in viraz kan mèm par rapor lé vi, par rapor lé vi, parske, bon, Maloyé té in pé dan le fénoir, nou la gingn in ti pé la limièr avèk banna, nou la pu osi évolié, shanté, amélior anou. É sèt ané, mi pans ke sèt ané, nou néna in plis. Moin, sak mi shèrsh, sé la stabilité du group, parske néna in ta group i kas. La stabilité du group, i dépan de l'environnement, i dépan de, bin, lé kondision, koman nou lé. Si nou vi ali an fami, nou vi ali an antrèd. Anfin, kom mi vé mèt se sistèm-la an plas, parske nou voi kom si nou in fami, an fèt. Nou in fami é nou vé pa ke se group-la i kas, koi. Kan i kas, néna in trou. Parske shak éléman zordi, shak éléman lé inportan. La, si néna shèn la kasé, sé sir ke si èl la pa ni, ou, ouais, i mank kékshoz. É kan tout le moun lé la, é voilà. Mon méyèr souvnir, mon méyèr souvnir, néna dé kan mèm, néna dé souvnir ke la mark amoin, sé in souvnir, in kou nou la fé in kabar La Source. Nou la fé in kabar La Source, é kan nou ariv laba, é la di anou konmsa, bon, lé gars la pran mikro, i zoué atèr, in. Bin, moin, kan la mèt sa atèr la, di, putain, sa té vréman, lé, parske nou la labitid, kan nou azout dan La Source atèr, é tout demoun la aplodi, té valab. É apré, lot souvnir, sé kan nou la zoué dovan 2000 pèrsone. Ah, la, nou té sirpri, parske la, nou té Chaudron laba, la invit anou, la mont anlèr, é kan la mont anlèr, mi di, fransman, la monté, tout demoun té gardé, gardé, té, sa, kèl group sa ? Ke nou té pa abiyé an maloya, nou, shakinn lavé son linz. Sa li lavé son linz, moin lavé mon linz, lot lavé son linz. Bin, tout demoun té di, té, sa té, koman, mi di pa té mougan sou katé, mé té komans avoir in réfléksion dési nou. Bin, apré, kan nou la shanté, mé la pi tann rien. Nou la shanté, é nou la di la, é demoun té la, té gard, é apré, la fini, la aplodi anou. La di, mé té, bin, ouais, la té la toush azot, in trik konmsa. É sa i toush anou parske sak nou, nou vé, sé toush lé jan, an fin de kont. Toush vréman lé jan. Parske, ouais, kan ou shant, kan ou zoué maloya, lé jan i dans, i dans, lé valab, lé féstif, mé zot i konpran pa tro sak li lé antrin rakonté, an fin de kont, listoir. Zot i konpran pa tro. Anou, sé in ti dansé, mé nou rakont kékshoz, é souvan, kan nou rakont dé shoz, bin, le moun pétèt la fine viv sé shoz-la osi. Sé sa lé gayar, an fin de kont. Nou va alé dan le tout début kan la komansé avèk Zartis Kamélia. La u in réunion avèk Diane é Fabrice Mayapin, non ? La u in réunion isi la, zordi mèm, é nou lavé in réunion andan, nou lavé diskité. É banna la parti si se prinsip la, zot i vé fé in trik, in animasion tou lé samdi, koté la pos laba. Ah, mi di, oui, mé kisa i shant ? Ouais, mé la, sa, mé la pa shantèr la, na ou, na Fabrice, na rienk anou. Mi di, ben, ok, mi di, ok, mé mèt an plas. Donk, kan la démaré, ma démaré avèk mon gitar é avèk mon matérièl. Ben, nou té tousèl, mi di, nou té an live, nou té tousèl, nou té zoué, nou té mèt in ti lanbians. Banna amenn in ti lojistik pou nou, mi di, chapito, avèk in ti mikro, pou nou défoul in pé ansanm. Té vréman, té soft, té trankil. La komansé, Fabrice la bien di amoin, alon, lans zafèr, Jean-Luc, mèm si na fé rien, la, nou bann morso, nou démar koman. Ben, na démaré konmsa. Apré, tout demoun la komans voir. Apré, néna demoun, néna dé shantèr la, i shant in pé avèk nou. Moin shant in pé, banna té koné azot in pé, demoun i koné azot, CD. Banna la défoul in ti pé avèk nou. Apré, néna dot la ni. Apré, ti pé, ti pé, néna dot moun la komans èt intérésé par sak nou té fé. Nou la invit azot de vnir, tousala. Azot, tout demoun la ni, ziska tan ke zartis la monté, la monté, la monté. A partir la, la parti, bon, la parti, la parti, é apré, mi di aou, na fé dé réunion avèk mésyé la osi, avèk mésyé Waro. Na fé dé réunion, ma fé in réunion, li té an vizio, hein. Tout sak li la di la, té kan parlé, anfin, son vizion, é par la, le vilaz Kamélia. Ben, koman sa, mi di, ouais, moin, non, an fin de kont. Sé pou sa, zordi, moin lé ankor la, parske sak li la di amoin, la plu amoin. É sé pou sa mi té vé rant dedan, mi té vé vréman tienbo ansanm, parske mi trouv sé in bon vizion néna pou le kartié Kamélia, sé in super vizion. Pa pran le tan, mé sé in bon vizion.